Góðan daginn, kæru vinir. Við erum saman komin hér í dag til að kveðja hinstu kveðju, hana Sjöfn Guðjónsdóttir. Við kveðjum hana í trú og hún sé á góðum stað. Það sem engar sorgir hjá, engar áhyggjur þjaka, heldur sé hún umvafin englum og kærleikans ljósi. Við hefjum stundina með því að signa okkur og við segjum saman í nafni Guðs, Föður, Sonar og heilags anda. Amen. Við skulum biðja saman. Almáttug og miskunnsami Guð, þú sem ert veikum styrkur, þreyttum endurnæring, sorgbitnum huggun og hinum deyjandi líf. Guð alls þolgæðis og allrar huggunar, hjálpað okkur að öðlast trú og von á þig og treysta nálægð þinni og kærleika. Blessa þessa stund og þær minningar sem hún er helguð. Leyfðu okkur að finna þína nálægu ást. Fyrir Jesú Krist, drottinn vorn. Amen.
Drottinn, þú hefur verið oss athvarf frá kyni til kyns. Áður en fjöllin fæddust og jörðin og heimurinn urðu til, frá eilíð til eilíðar ert þú, ó Guð. Þú lætur manninn hverfa aftur til duftsins og segir hverfið aftur þér mannanna börn, því að 1000 ár er í þínum augum sem dagurinn í gær þegar hann er liðinn. Já, eins og næturvaka, kenn oss að telja daga vora, að vér megum öðlast viturt hjarta. Þannig hljóðar hið heilaga orð, Guði sé þakkargjörð. Jóhannesar er ritað, og ég sá nýjan himinn og nýja jörð, því að hinn fyrri himinn og hinn fyrri jörð voru horfin og hafið var ekki framar til. Og ég sá borgina helgu, nýja Jerúsalem, stíga niður af himni frá Guði, búna sem brúði er skartar fyrir manni sínum. Og ég heyrði raust mikla frá hásætinu sagði, sjá, tjaldbúð Guðs er meðal mannanna og hann mun búa hjá þeim og þeir munu vera fólk hans og Guð sjálfur mun vera hjá þeim, Guð þeirra. Og hann mun þerra hvert tár af augum þeirra og dauðinn mun ekki framar til vera, hvorki harmur, né vein, né kvöl er framar til. Hið fyrra er farið. Sá sem í hásætinu sat sagði, sjá, ég geri alla hluti nýja. Þannig hljóðar hið heilaga orð, dýrð sé þér Drottinn. Ég veit
Heyrum heilagt Guðspjall sem hljóðar svo í Drottins nafni og ég bið þau ykkar sem treysti ykkur til að rísa á fætur. Jesús segir, hjarta yðar skelfist ekki. Trúið á Guð og trúið á mig. Í húsi föður míns eru margar vistarverur. Væri ekki svo, hefði ég þá sagt yður að ég færi burt að búa yður stað. Þegar ég er farin burt og hef búið yður stað, kem ég aftur og tekið til mín, svo að þið séu einnig þar sem ég er. Veginn þangað sem ég fer, þekkið þið. Tómas segir við hann, Drottinn, við vitum ekki hvert þú ferð. Hvernig getum við þá þekkt veginn? Jesús segir við hann, ég er vegurinn, sannleikurinn og lífið. Enginn kemur til föðurins nema fyrir mig. Þannig hljóðar hið heilaga Guðspjall og sælir eru þeir sem heyra Guðs orð og varðveita það. Amen. Skunnar vor tíminn ljúfi leið, allt og fljótt mér frá, en ég fagra á. Minning sem lifir æ hrein og heit, þó að sérsti til, þá ég syngja við. Ramóna, ég heyri til þín hvar ég fer. Ramóna, þinn glaði söngur fylgir mér. Klukkurnar hljóma og kvöldsins boða ró og frið, þá heyri ég óma af horfna tímans ljúfa nið. Ramóna, þú ein minn allan huga átt. Ramóna, fyrir því ég hvern minn hjarta slátt, og alltaf bros mitt skaltu eiga ein. Ramóna, Ramóna, þú ein. Fjallanna vor drottning, það ert þú, kát og frísk og fríð, eins og fjól í hlíð. Fegursta stúlkan sem til nú, blóm á hverju stig, bros í kringum þig. Ramóna, ég heyri til þín hvar ég fer. Ramóna,
Ég tel að með þeirri aðstöðu sem við hér í sveitinni höfum, síðan heimilistækin komu til að létta okkur konum húsverkin, höfum það hvergi betra. Hér í Fljótshlíðinni er líka svo gott og heiðarlegt fólk. Hér er frjálst að vera og hér er fallegt útsýni. Svo hljóðar niðurlag í viðtali sem tekið var við Sjöfn árið 1964 í Þjóðólfi. Þetta er eitthvað svo einlægt og leið dásamlegt. Já, það er hvergi betra að vera en hér. Samt má maður alveg eiga drauma að fara til fjarlægra slóða, ferðast og kynnast heiminum, læri eitthvað nýtt og prófa aðra hluti. Því draumar okkar mega aldrei deyja. En það er ómetanlegt að gera heimili sitt á þeim stað þar sem manni líður best. Sjöfn Guðjónsdóttir fæddist að Brekastíg 14 í Vestmannaeyjum 22. febrúar 1930. Foreldrar hennar voru þau Guðjón Karlsson, vélstjóri frá Bygggörðum á Seltjarnarnesi og Sigríður Markusdóttir húsfreyja frá Valstrítu í Fljótshlíð. Sjöfn var næst elst í 9 systkina hópi. Þau eru í aldursröð Karl Guðmundur, Þórarinn Aðalsteinn, Rúnar, Eygló, Markus Sigurður, Hrefna, Sigríður og Garðar. Aðeins 3 þeirra eru eftirlifandi, þau Eygló, Sigríður og Garðar. Blessuð sé minning hinna látnu. Þegar Sjöfn var 15 ára gömul, flytur öll fjölskyldan til Reykjavíkur. Það var töluvert mikil breyting fyrir þau öll og ekki síst Sjöfn sem bar alla tíð sterkar taugar til Vestmannaeyja og þótti henni erfitt að fara þaðan frá öllum vinum sínum og þeim góðu minningum sem hún hafði skapað þar. Sjöfn hélt til að mynda sambandi alla tíð við nokkra vinkonur sínar úr Vestmannaeyjum. Lengst af bjó fjölskyldan í Karfavogi í Reykjavík og byrjaði Sjöfn fljótlega eftir kominu til Reykjavíkur að vinna, til dæmis nokkur ár hjá Nóa og Sirius og síðar hjá Úlftíma saumastofu. Síðar átti hún einnig eftir að fara 1 sumar á síldarævintýri á Raufarhöfn. Árið 1957 flytur Sjöfn hingað inn í Fljótshlíð hún réði sig sem ráðskonu í Tungu. Fljótlega fór hún að fá heimsóknir frá Steinari Magnúsinni frá Árnagerði og tóku þau í kjölfarið saman og flutti Sjöfn til Steinars í Árnagerði árið 1958. Þar sem hann var fæddur og uppalinn og hafði búið þar og séð búskapinn frá 15 ára aldri eftir fráfall föður síns. Sjöfn hélt alla tíð góðu vinasambandi með Tungufólkið eftir góða vist hjá þeim hjónum Oddgeiri og Guðfinnu. Eins var Guðlaug, dóttir þeirra, sem hélt góðu sambandi og heimsótti hana iðulega á Kirkjukvól eftir að Sjöfn kom þangað. Sjöfn og Steinar gengu í heilagt hjónaband hér í Breiðabólstaðarkirkju 30. janúar 1960. Nú veit ég ekki hvernig þetta hefur verið hérna hjá forvera mínum, hvort hann hefur verið með hópafslátt þennan dag, en að minnstakosti nýttu þau Hjördís Halldórsdóttir og Eiður Magnússon bróðirs hans Steinars tækifærið og létu gefa sig saman í leiðinni. Steinar gekk 2 sonum Sjafnar, þeim Sverri og Viðari í föðurstað, en saman eignuðust þau aðra 4 drengi. En bræðurnir 6 eru hér upptaldir í aldursröð. Sverrir Eyland Ragnarsson fæddur 1951. Maki hans er Kristín Hallveig Kristmundsdóttir og eiga þau dótturina Ólöfu Lindu. Maki hennar er Sigþór Guðmundsson og eiga þau 2 börn. Næstur er það Viðar Hafsteinn fæddur 1957. Maki hans er Sigríður Helga Heiðmundsdóttir og eiga þau 2 dætur. Klöru, maki hennar er Garðar Þorfinnsson og eiga þau 2 börn. Ösp, maki hennar er Ragnar Guðmundsson og eiga þau 2 syni. Númer 3 í röðinni er Magnús fæddur 1960. Maki hans er Helga Bógadóttir og eiga þau 2 syni, Steinar Inga og Kristinn Þór. Unnusta hans er Bergrún Lilja Reynisdóttir. Guðjón fæddur 1962, maki hans er Særún Steinun Bragadóttir og eiga þau 3 börn. Sjöfn Dagmar, maki hennar er Ragnar Rex Jóhannsson og eiga þau 2 syni. Guðni Steinar, maki hans er Reynir Ómarsson og yngstur er Ragnar Rafael, maki hans er Ólöf Bára Birgisdóttir og eiga þau 1 son. 5. í röðinni er Bjarni Ingi fæddur 1965. Yngstur er Sigurður fæddur 1972, maki hans er Bára Conny Hannesdóttir, Sigurður á soninn Sindra Stein, unnusta hans er Jana Rún Hermannsdóttir. Dætur Báru eru Soraya Jasmín og Arianna Selma. Eins og þau vitu öll, þá var Sjöfn sérstaklega stolt af afkomendu sínum og aldrei gerði hún upp á milli þeirra, jafnvel þó hún væri þráspurð. Þá voru allir jafnir í hennar augum og engin öðrum fremri.
Ég fengi að heyra það úr ýmsum áttum hversu heppinn Sjöfn hafi verið að eigna 6 drengi sem hlýddu öllu og gerðu aldrei neitt af sér og hafði hún aldrei þurft að hafa neinar áhyggjur af þeim enda með eindæmum stilltir og prúðir drengir sem lítið fór fyrir. Og ætliði bara að taka þessu þegjandi og hljóðalaust. Já, það var mikill gestagangur í Árnagerði alla tíð. Sjöfn stóð vaktin í eldhúsinu og settist hún aldrei niður með gestunum og ef fleiri kom í heimsókn, þá var bara bakað meira og hraðar. Það var helst þegar allir voru orðnir saddir og sælir sem hún gat gefið sér tíma til að setjast niður og borða. Og talandi að borða, þá fekk Sjöfn iðulega sent eitthvað sælgæti frá gömlum samstarfskonum í Nóa og Sirius og þá upphófust nú leikar við að finna góðan felustað þar sem ekki var til sá staður á heimilinu sem drengirnir þefuðu uppi og stóðu iðulega beit þegar hún taldi sig hafa séð við þeim. Lífið gekk sinn vanagang í Árnagerði. Drengirnir fóru út á morgnana og skiluðu sér svo heim þegar líða fór á kvöldið. Hún sagði frá því sjálf í blaðaviðtalinu sem ég vitnaði áðan að það væri mikið þægilegra að ala börn upp í sveitinni, þá var þetta að hleypa krökkunum út áhyggjulaus, til dæmis yfir umferðinni. Samhliða því að sinna heimilistörfum gekk Sjöfn í flest bústörf. Það var eðlilega mikil breyting fyrir hana að vera allt í einu orðin bóndi, því hún kunni lítið til sveitaverkana og hafði til dæmis aldrei mjólkað áður. Sjöfn var mikil félagsvera. Það var einhvern veginn þannig að hún sótti í að vera með fólki og fólk á sama hátt sóttu í að vera í kringum hana. Hún var þannig gerð að oftast var bara mesta stuðið í kringum hana. Hún var allatíð virk í starfi kvenfélagsins Hallgerðar hér í Fljótshlíð og ég fekk að heyra það að það hefði alltaf verið skemmtilegast á kvenfélagsfundum þegar Sjöfn mætti og sagði sögur á strákunum sínum, sem voru víst ekki jafn þægir og minning þeirra gefur til kynna. Sjöfn var sérstaklega músíkalskona. Útvarpið var alla daga í gangi í Árnagerði en það var Sjöfn jafn gömul ríkisútvarpinu. Hún naut þess að hlusta á tónlist og eins að syngja. Og þegar Magnús keypti grammafón á heimilið voru uppi efasemdir tilgang og þörfina á þessu tæki. En þær raddir þögnuðu fljótt þegar DJ Maggi skellti hverjum slagaranum að fætur öðrum ofan að lofti með Villa Vill, Hauki Mortens og Örvari Kristjáns og ekki minnkaði ástríðan á tónlist hjá húsraunum við það. Einnig hreifst hún á Ella Fitzgerald, Louis Armstrong og Nat King Cole. Sjöfn var í kirkjukornum hér í fjölda ára og fekk alltaf far með kórfjölum og æfingar, því bílpróf tók hún aldrei. Það er kannski við hæfi að fá að skjótað inn að lagið Ramóna, sem Maríanna söng hérna áðan, var eitt af uppáhaldslögum hennar Sjöfnar og var lagið það fyrsta sem kom upp í huga aðstandenda við val á lögum í útferðinu. Sjöfn hafði mjög sterkar skoðanir á flest öllum málum og sat aldrei á skoðunum sínum. Og skeytti þó engu þó að viðmælendur hennar veru ósammála, þeir fengju samt að heyra það sem henni fannst og það var alveg sama við hverju hún var að tala. Þannig fengu til dæmis vinir strákana stundum að heyra það ef hún hefði áhyggjur af því að verið að spilla þeim. Og það sem meira var, ef hún myndaði sér einhverja skoðun, þá var engin ástæða til að reyna að rökraði við hana. Henni yrði einfaldlega ekki haggað. Sjöfn var svo snögg og sniðug í tilsvörum. Einhverjum gat fundist hún hranaleg, en þetta var einfaldlega hennar húmor og hún gat fussa og sveigja yfir því sem var í gangi hverju sinni og ég veit að þeir ótal minningar að því hvernig hún svaraði ykkur og náði jafnvel að gera ykkur alveg kjaftstopp. Ein dásamleg saga frá því að Guðni Steinar tjáði ömmu sinni að hann var að verða pabbi. Nú jæja, svaraði Sjöfn, og hvenær verður það? Eftir 9 mánuði, svaraði Guðni. Þá leit Sjöfn á hann og svaraði, hvað gerist þetta í gær? Sjöfn var í eðli sínu heimsborgari. Jafnvel þó henni aðeins náði að fara einu sinni til útlanda og þá til Svíþjóðar að heimsækja Karl bróður sinn og fjölskyldu með Sísi systur sinni. Það var eftirminnileg ferð, þeir flugu til Kaupmannahafnar og það var að fara á strikið og auðvitað í Tívolí og þá hafi heyrst í Sjöfn að nú fyrst var hún svo komin til útlanda. Já, ég segi hún hafi verið heimsborgari því hún hafði ótrúlega gaman af ferðalögum og allskyns fróðleik útlönd. Og ef hún hefði haft tækifæri til þess, hefði hún ugglaust ferðast allan heim. Hún var kunn staðháttum flest öll lönd í Evrópu og hafði ótrúlegt minni.
Já, hún var svo sannarlega menningarlega sinnuð sveitakonan sjálf, vildi alltaf vera vel til höfð, naut þess að fara í leikhús og sótti þá viðburði sem voru í boði hverju sinni. Á síðari hluta ævinnar náði hún til dæmis að sjá söngleikin Ellie, Gypsy Kings í Hörpunni og að fara á jólatónleika Baggalúts. Og þó að Sjöfn hafi aðeins náði að fara eina ferð erlendis, þá fór hún nokkra ferðir hér innanlands. Hún fór með systurinn sínum í húsmæðraorlof, eina helgi á ári eða svo í bústað. Eins fór hún vestur á Firði og í síðustu ferðina sína til Vestmannaeyja fór hún með Guðjóni syni sínum að fjölskyldu sumarið 2014. En þá fékk hún meira að segja komin á æskuheimili sitt á Sólheimatungu. Það var eðlilega mikið áfall fyrir Sjöfn að tapa sjóninni. Hún greindist með gláku í kringum 60 ára og sjónin versnaði með árunum. Hún lét það þó ekki stoppa sig, enda var hún ótrúlega hraust að öðru leyti. Þegar barnabörnin fóru að koma til sögunar, sótti Sjöfn í að fá að hafa þau hjá sér og ég veit að þau eiga margar góðar minningar af því að vera með ömmu sinni. Það að heyra að það hafi ekki verið sama áhyggjuleysið í henni ef barnabörnin létu sig hverfa í nokkra klukkutíma og þegar strákarnir hennar fóru ungi drengir. Og var þeim einfallega skipað að koma að hafa upp á börnunum ef þau skiluðu sér ekki á tilsettum tíma. Árið 2001 féll Steinar maðurinn hennar frá eftir stutt veikindi. Það tekur alltaf á að missa maka sinn, en þau hjónin voru alla tíð samrýnd og var Steinar kletturinn í lífi hennar. Henni Sjöfn leið vel í Árnagerði og bjóð þar áfram búskap næstu árin ásamt Bjarna syni þeirra. Hún átti góða nágranna í allar áttir og heppin með fólkið í kringum sig. Hún tók þá ákvörðun sjálf fyrir 8 árum að nú væri komin tími fyrir sig að flytjast inn á hjúkrunar- og dvalarheimili Kirkjuhvol. Þar leið henni vel og ekki skemmdi fyrir að barnabörnin væri að vinna þar. Á Kirkjuhvoli vildi Sjöfn áfram hafa stuð og stemmingu í kringum sig og tók meðal annars við að reyna að kenna starfsfólkinu gömludansana. Með misjöfnum árangri víst. Fyrir nokkrum mánuðum þá kom ég inn á Kirkjuhvol, einn miðvikudaginn sem oftar, þar sem alltaf helgistund klukkan 2. Ég var mættur aðeins fyrr og var Sjöfn ein frammi í matsalnum ásamt einum starfsmanni sem sagði við Sjöfn, presturinn komin, ætlar ekki að vera yfir helgistund. Ég veit það nú ekki, var svarið. Ég bauð henni góðan dag og settist við hliðina á henni og það var á píanóbekkin og ég ákvað að byrja að spila og ég tók upp á að spila lag með Bubba Mortens og það heyrist í Sjöfn, nei, nú er ég farin. Það var svo mikið áfall fyrir mig að heyra hversu músíkölsk hún var. En ég frétti það svo reynda síðar að Bubbi var ekki miklu uppáldi. En svona var Sjöfn fram á síðasta dag, snögg að svara og gat gert alla kjaftstopp. Sjöfn trúði því, hún ætti eftir að ferðast allan heim. Þegar Guðni Steinar sagði ömmu sinni, einu sinni hann var nýkominn heim frá útlöndum, svaraði hún, ég fer þetta allt þegar ég dey. Sjöfn hvatti þennan heim södd lífsdaga 22. nóvember síðastliðinn á Kirkjuhvoli. Ég var beðinn að skila sérstaklega góðum kveðjum til allra starfsmanna sem koma þeirri góðu, hlýju og kærleiksríku umönnun sem Sjöfn hlaut á Kirkjuhvoli. Þegar við horfum yfir líf Sjöfnar hér í dag, vona ég að þið áttu ykkur á því hversu stór og merkileg gjöf það er að fá að vera lifandi hér á jörðinni. Það er ekki sjálfgefið að lifa jafn löngu og góðu lífi og Sjöfn gerði. Eðlilega var þetta ekki alltaf einfalt, en þannig á lífið líka að vera. Við göngum öll í gegnum eitthvað erfitt og lærum af því. Við gerum mistök og við lærum af þeim. Já, við lærum eitthvað nýtt á hverjum degi og þegar við lítum tilbaka, þá sjáum við að það er margt sem við getum lært af henni Sjöfn og tekið henni okkur til fyrirmyndar í mörgu. Stöndum fast á okkar skoðunum. Gleymum ekki draumum okkar, opnum heimili okkar fyrir vinum og vandamönnum og höfum gaman í kringum okkur. Það er svo leiðilegt að láta sér leiðast. Það er í raun og veru undur að fá að vera til, reynum að njóta lífsins meðan dagur er og horfum björtum augum áfram. Sjöfn trúði því og hún fengi tækifæri til að láta þá drauma sem hún gat ekki uppfyllt í lifandi lífi rætast. Í þeirri trú kveði við Sjöfn með virðingu og þökk. Við fögnum yfir farsælu lífi hennar og störfum og byggjum henni Guðs blessunar alla eilífð. Að lokum hefur beðin að koma því á framfæri að athöfn hér í kirkjunni lokinni er okkur öllum boðið að koma að þiggja kaffiveitingar á Goðalandi. Ég bið þess að þið sýnið aðstandendum og fjölskyldu Sjöfnar
þá virðingu og þann heiður að þiggja það boð. Guð geymi minningu hennar Sjafnar og blessi ástvinni hennar og samferða fólk. Guð blessi hana og Guð blessi ykkur. Í Jesú nafni. Amen. Sér hver draumur leiðir aðeins sína nótt, sér hver aldari sem hnígur jafnan skjótt, hverju orði fylgir þögn og þögnin hverfur allt og fljótt. En þó að augnablikið aldrei fyllist skaltu eiga við það mikilvægan fund, því að tár sem þerrar burt aldrei nær að græða grunn. Líktu sér hvert sólarlag sem þitt hinsta væri það, því morgni eftir orðinn dag. Enginn gengur vísum að. Þú veist að tímans köldu fjötra enginn flýr, enginn frá hans löngu glímu aftur snýr, því skaltu fanga þessa stund, því fegurðin í henni býr. Líktu sér hvert sólarlag sem þitt hinsta væri það, því morgni eftir orðinn dag. Enginn gengur vísum að. Líktu sér hvert sólarlag sem þitt hinsta væri það, því morgni eftir orðinn dag. Enginn gengur vísum að. Við skulum biðja saman. Lífsins Guð, vertu okkur nálægur á hverri stundu hverfullar ævi og helga jarðlífssporin svo við studd náð þinni hljótum þá arleið sem þú hefur kallað okkur til. Blessa okkur öll í lífi og dauða. Blessa þú minningarnar sem þessi stund helguð og lát þær bera vitni okkur til blessunar alla daga. Við þökkum þér fyrir að þú gafst okkur sjöfn, við fylgjum þér hana og framtíð okkar allra. Veit henni þinn eilífa frið og fögnuð í dýrð hjá þér. Fyrir Jesú Krist, Drottinn vorn. Amen. Höfðin drúpi
Allar okkar bænir fylgum við þeirri bæn sem Drottinn hefur kennt okkur og við segjum saman: Faðir vor, þú sem ert á himnum, helgist þitt nafn, tilkomi þitt ríki, verði þinn vilji svo á jörðu sem á himni. Gef oss í dag vort daglegt brauð og fyrirgef oss vorar skuldir, svo sem vér og fyrirgefum vorum skuldunautum. Eigi leið þú oss í freistni, heldur frelsa oss frá illu, því að þitt er ríkið, mátturinn og dýrðin að eilífu. Amen. Þið með nú standa á fætur og þið treysti ykkur til og syngja með endilega. Eins og blómstrið eina, uppvex á sléttri grund, fagurt með frjókun hreina, fyrstum dags morgunstund, á snöggu augabragði, að skorið verður fljótt, lít og blöð niðurlagði, lífmannlegt endasjótt. Lofaður sé Guð og Faðir Drottins vors Jesú Krists, sem eftir mikilli miskunn sinni hefur endurfætt okkur til lifandi vonar fyrir upprisu Jesú Krists frá dauðum. Jesús segir: Ég er upprissan og lífið. Sá sem trúir á mig mun lifa þótt hann deyi. Sjöfn, af jörðu ertu komin. Af jörðu skaltu aftur verða og af jörðu skaltu aftur upp rísa. Veit Sjöfn Drottinn þinna eilífu hvíld og lát þitt eilífa ljós lýsa henni. Hún hvíli í þínum friði. Amen. Drottinn láti sína ásjónu lýsa yfir þig og sé þér náðugur. Drottinn upplifti sínu augliti yfir þig og gefi þér frið. Í nafni Guðs, Föður, Sonar og Heilags Anda.